Hola, quería presentar la Giro 150, la Eco. Compré esta Giro en diciembre del 2021 para finales. Se me entregó en enero 2022 y como mediados de enero. ¿Y qué pasó con la moto? Pues la moto vino malo el motor. Ya fue 4 o 5 veces a la agencia, que aquí en México la ve itálica, y tiene problemas de la biela, me dijeron, y y hay que conseguir una cadena y otras cosas, piezas y empaques, porque lo abrieron y resulta que en que lo abrieron me la devolvieron porque me dijeron que se podía seguir usando, y resulta que ni siquiera sellaron bien la moto y está botando aceite a los lados. En la parte de aquí está botando aceite, y aparte en la parte de arriba del cabezote, y un relajo, la verdad. Pues la moto se ha quedado sentada, ya tiene bastante tiempo que se queda sentada, y me desanima porque pues compras una moto nueva para que te sirva, y pues supuestamente no te va a dar ninguna falla y viene mal la moto. Otra cosa que pasó, que pues entró al taller y pues el contrapeso desapareció misteriosamente y no se quisieron ser responsables de que ellos se lo quitaron. La luz de la moto no es muy buena. Es una moto que alumbra al cielo por el diseño que tiene. El faro está muy alzado y alumbra literal hacia el cielo, hacia los árboles. No te ilumina tu camino como debe ser. Más que tiene el sistema de que pues de corriente alterna, que pues cuando acelera sube la intensidad de la luz, y y pues no le puedes meter LED. Tendrías que hacer una modificación en el cableado, o adaptar un botón aparte para que ya puedas meter LED. este Les voy a mostrar cómo suena la moto. La moto no se ha arrancado ya en bastante tiempo porque está botando aceite. De hecho, vamos a checar primero los niveles de aceite, aunque la moto debe estar en recta, pero voy a verificar que tenga, que esté. Ahorita sí tiene, porque cuando la traje empezó a botar mucho, porque salí y hace mucho tiempo que ya lleva sentada, entonces salía y la completé, pero veo que ahorita todavía tiene, está botando. El ahogador igual dejó de funcionar. Si escuchan el golpeteo, también está botando, de todos lados está botando aceite. Desde que lo abrieron ya. Ese sonido tiene la moto, y pues los del Itálica tardaron mucho en diagnosticar. 4 veces, 5 veces se llevó la moto y no decían que no tenía nada, que era normal. Hoy la voy a llevar porque me dijeron que llegaban unas piezas nada más, que van a checar cuáles empaques necesita, y para que lo consigan, y creo que hace falta solo una pieza del motor. Esto es lo que les digo de la energía que tiene, de que cuando acelera aumenta. Entonces no puedes meterle LED. Bueno, pues esa es mi experiencia con la Moto Giro. No digo que pues mi moto sea mala, sino que pues me tocó la suerte de que me tocó una moto mala.
Y lo peor de todo, pues que la pagué al contado. Fueron 30,000 pesos mexicanos que pagué al contado, y la moto no, en realidad no salió buena. Y ahorita la tengo sentada porque pues no la puedo usar. Ya lleva un mes y medio, un mes asentada la moto y sin que la pueda usar. Bueno, pues les dejo y eh, estaré subiendo en el siguiente video cómo quedó la moto. Si la repararon bien, si quedó bien.